Okay, we have the new features included in Spotlight, which is Snapshot 3D. ZBrush 2019ではですね、新しい機能としてスナップショット 3D というものがあります。Then I just quickly loaded in Lightbox a preset of alpha, you know, these grayscale images. ライトボックスからですね、スポットライトのタブを開いて、アルファの、画像を一覧で表示しています。Then the idea is very simple. You have an alpha, an image that you can manipulate, and based on that, you can click simply on this Snapshot 3D button, and it will create the corresponding shape. Perspective. Oh, yeah, thank you. アルファに対応した、その立体物をこれで作ることができるんですね。スナップショット 3D という機能になります。And Narukawa-san just gave me the good thing that you need to be in orthogonal view to create and not in perspective mode. 正モードにしておいて、パースをオフにしておいた状態にしないと、ちょっと、歪んだ表示になってしまうので、先にオフにして、使います。Then I just created this simple shape, but based on that, I will be able to create something more and more complex. これで先ほどのアルファから四角を作っています。Let's say I would like to cut on the side of this cube, doing some cuts. I will take this alpha and doing some operation like a rotation, 90 degrees. 例えばこの四角に対して、その側面に対して何か減散メッシュを当てたい場合には、このように、作業を行っていきます。And you see, I can overlap, but I can also using some snap points just to snap on the center, and like this, increasing the size. これでサイズを調整したり、前後関係を調整したりとかしてですね。And I can also modify this alpha by doing a kind of extension. エクステンションといって、こう延長を行うことができるんですね。これによってアルファの加工を行うことができます。And now what I want to do is to remove from this background square the shape that I have on top. I can use this union mode and pressing the Alt key to do a negative Boolean operation. オルトキーを押しながらですね、このユニオンというボタンがありまして、そちらを押していただくと、このようにアルファの減散を行うことができるんですね。The idea is to be able to create some, let's say, more complex alpha without the need to go, let's say, in Photoshop to create your black and white, images. 通常、アルファを加工する場合にはですね、Photoshop などに持っていく必要があるんですけど、これを利用することによって、Photoshop に移行する必要がなくて、これでアルファの加工を行うことができるようになっています。And then now I'm able to go on the top of the previous shape I created, and I would like to do a new subtool, a new model that I will subtract from this one. And just let me enable the live boolean. ライブブーリアンをオンにしてですね、これで新しくスナップショット 3D でメッシュを作成するんですけど、先ほど作ったその立方体の上に重ねることで減散メッシュとして生成を行って、お互いに、重なった状態から、引き算を行って表示することができるようになっています。Then if I press the Alt key while using this snapshot to generate the model, it creates a new subtool, but as a negative model, if you notice on the side. 先ほどのスナップショット 3D だと通常にメッシュを作成していたんですけど、オルトキーを押すことによって、サブツール内の減散モードにすることによって、このように、減散を行うことができるようになっています。Then I have my model. I can, why not, scaling both models at the same time. I'm using the transpose all selective subtool function. トランスポールオールの、全体のそのトランスポーズを選択した状態で、変形を行う機能を使って、これで調整を行います。Then we enable live boolean, and I will now add some more. I will add more complexity to this model with new alphas. これで新しくアルファを追加して、ちょっと複雑な形状を作っていきたいと思います。Obviously, I can reorganize my model, my alphas to automatically packing them. 作業を行っていくと、アルファがこうごちゃごちゃになってくるんですけど、これをワンボタンでタイルの整列を行って、きれいにアルファの配列を行うことができるようになっています。Then, same as before, I will create this mesh, pressing the Alt key, doing a negative mesh, and quitting Spotlight. 先ほど同様にオルトキーを押してスナップショット 3D で作成を行った後にライトスポットライト機能を解除して、それでメッシュを調整していきます。And like this, I'm able to duplicate my subtool as usual. Why not with scaling it slightly? これで複製を行って、スケールの調整を行ったりもできます。And with center, I just did a new subtool as a copy, and I will again create that as
a negative mesh. 複製を行って、縦方向にも、回転を行った状態にして、調整を行っています。And as you can see in few minutes, and of course I'm talking at the same time and we have the translation, we're able to create some complex shape which would be very difficult to create in other way in ZBrush and even in other softwares. 今までのその ZBrush の機能だと、こういうふうに作ることが難しかった形状をすぐ作ることができるんですね。例えばこれは他の 3D ソフトとかでも同様なんですけど、多少、こういうのを実際に作ろうと思うと、ちょっと時間かかってしまうと思います。And now I just want to organize my tools because I will create another shape. I can now create new folders. Let's say shape. もちろんサブツールの整理を行うために新規でフォルダを作ることも可能になっています。Then with your folder, you can simply drag and drop if you want. もちろんこれでドラッグ&ドロップによってファイルの移動、サブツールの移動を行うこともできるようになっています。And like that, I'm able, if I want to do, let's say, a copy of this one or whatever, I'm able to simply using some actions that you have on the folder. Let's say I want to duplicate this folder, and I have now, you see, two folders that I can manipulate. 例えば、今見ていただいたように、フォルダ単位での操作も行うことができるんですね。なので、例えば、フォルダ自体に入れたものを全部複製したい場合には、フォルダの中にあるデュプリケートっていうボタンを押していただくことによって、フォルダ全体をコピーすることができるようになっています。As an example, I have right now the same shape, the two of them on top of each other, and I can click on the transpose set mode, and which will select only the subtools from this folder, and I can manipulate all of them together. 現在その、重なってた状態になってたんですけど、フォルダの中のトランスポーズセットっていうボタンを押していただくことによって、その効果範囲をそのフォルダのみに、することによって、そのフォルダの中に入っているもののみを移動することができるようになっています。Okay, now I will create another shape very quickly. And this shape, I will use like before the extender, like that, scaling at the same time. 新しい形状を作っていきたいと思うんですが、これはエクステンダーを使って、ちょっと球体をいじくって、楕円的な形状を作っていきたいと思います。And I'm using right now the frame function, which is able to create frames. You see like this. Oops, sorry. Control Z. Sorry, Japanese keyboard. Z. Z. Yeah, sorry. Control. これでフレームモードを利用してですね、輪郭線のみを抽出して、このように輪っかみたいな形状を作ることができるようになっています。Then I created again a new shape, and this shape, I don't know the name, sorry, it will be part of a chain. これで鎖の、その輪の部分を作っていきたいと思います。And it's quite angular. I would like to have something which is slightly softer and smooth. And if you look just at the topology of the model, you see it's quite dense. まあ、ちょっと密度が高いモデルになっておりまして、あとさらに、角が落ちていないので、例えばその、すごく平たい状態になっているんですね。And I would like to add a bevel. And I don't know, this is a small trick, but we have in the crease section a bevel width slider. And if you press Ctrl while you are moving this slider, you are really creating a bevel around the crease edges. ちょっとしたコツなんですけど、クリースの項目にベベルという項目がありまして、コントロールキーを押しながらベベルのスライダーをいじっていただくと、このように角が落とされた、角丸状態のものを作ることが可能になっています。And because my topology is quite dense, if I want to modify or perhaps not having 32,000 polygons, why not using ZBrushMerge to create a new topology? これでですね、今現状その結構密度が高い状態になっていて、3万2000ぐらいのポリゴン数になっているので、これで ZBrushMergeを適用したいと思います。Then I'm using the new detect edge option. I will put a very small value, 1,000 polygons for the target, and then launching ZBrushMerge. 1000ポリゴンぐらいで、ディテクトエッジというエッジ検出モードを利用して、これで、エッジを維持した状態でリトポロジーを行います。Then obviously this is a very simple shape, but we have a very clean topology right now, and I can apply. すごくシンプルな形状なんですけど、すごく綺麗なトポロジーになったと思います。Okay, and very quickly I will just doing a small addition, rotating to 90 degrees with Shift key. シフトキーを押しながら回転を行って、90度に固定して回転を行っています。Yes, I will duplicate my subtool, rotating. I will just do one side because I'm very short in time. ちょっと時間が短いので、片方の面のみに行うんですけど、このように作業を行うことができるようになっています。And a small trick, I don't know if you know this one, but I have this subtool, and now
when I will duplicate, I'm doing a copy like that with Control pressed, and now I'm releasing Control and still moving, and like this I can just duplicate my mesh with the same distance. ちょっとしたコツの一つになるんですけど、コントロールキーを押しながら移動キーを行うと、これで複製を行うことができるんですけど、このその押した状態をコントロールキーの方を手放すことによって、で矢印の方をそのままドラッグすると、一定間隔で複製を行うことが可能になっています。Then you see, of course, this type of model is not really what we are used to see in ZBrush, but now with Snapshot 3D, this is quite easy and fast to create this type of models. このように今まではZBrushではなかなか見なかった形状なんですけど、2019のスナップショット 3D を使っていただくと、このようにハードサーフェスを作ることが簡単になっています。Then I'm just loading another file. Then this model by Joseph Drost is only using the alpha you just saw before and using Snapshot 3D and Boolean operations. Pixologic のスタッフのジョゼフ・ドラフトさんが作ったモデルになるんですけど、これはスナップショット 3D のみを使って作成を行っています。Then you see another one, then very hard surfaces model. このようにライブル形状のハードサーフェスのモデルを作ることが可能になっています。Then I've been very quick on ZBrushMerge, the new version. I will just show you some quick models. ZBrushMerge に関してちょっとお話をしたいと思います。Then right now, what you see is just the Z-Man, the ZBrush logo, which has been created through a SVG import. このデータはですね、SVG ファイルとして読み込みを行って、テキスト 3D の、機能を利用して SVG から立体化を行っています。The only problem, unfortunately, is that when you are creating this type of shape, you may have a lot of triangles on the cap of the extrusion. メッシュを生成するアルゴリズムの、関連でですね、結構三角形が同時にたくさん生成されてしまうんですね。Then I'm just using the new ZBrushMerge with a small polygon count, and you see now I have a very clean topology for this type of model. これで2000ポリゴンぐらいの設定で ZBrush を行うとこんな感じで綺麗にすることができるようになっています。Then another one, which is a very CAD surface. In fact, this is a CAD model which has been imported in ZBrush. Of course, this is a really simple model, but it's working pretty well. これは CAD のデータなんですけど、CAD から持ってきて、それで ZBrush の方に持ってきたデータになるんですけど、それに対しても、同じく ZBrush を使うと綺麗になります。You see, this function of detecting edges is very effective when you have very sharp angles, and it's working really well on Boolean operations, and of course, Snapshot 3D models. このように角がすごく立っているような、メッシュに対しては ZBrush のこのエッジ検出がすごく強く反応してくれるんですね。And also, ZBrush now is very more accurate in terms of polygon count. I request 10,000, and I have a little bit less this time, but it's closer and also faster than before. 新しいアルゴリズムだと、その ZBrush に指定を行うときのそのポリゴン数の指定に対して、できる限りその ZBrush 側がリクエストに答えてくれるようになっています。Then this model you see is quite dense, and you will see just when it will be done has a lot of rings all around, and it was almost impossible to ZBrush before. 前の ZBrush だったら少し難しかったんですけど、今回のその ZBrush の、アルゴリズムの調整のおかげで、このようにその角のところのリングがかなり綺麗に表示されています。Then, yeah, ZBrush is changing a lot of things when you are creating hard surfaces. But I just want to to explain very quickly one thing is since ZBrush is a new algorithm, we decided to keep the previous one. For organic models, sometimes you may have different results with the new algorithm or the old algorithm. 新しいアルゴリズムは無機物にはすごくいいんですけど、このように、有機物、生物的なものに対しては、レガシーとはほとんどあまり変わらないんですね。なので、ハードサーフェス用に新しいアルゴリズムで、今までの既存の機能の方がお好みの方にはレガシーモードを利用できるようになっています。And this is a model from Michael Lelièvre. マイケル・ルリエブさんという方が、作っているモデルなんですけど。And you have the original model, and this is what you are creating with ZBrush 2 as a topology, and below as ZBrush 3. And you see, roughly this is very close, but sometimes some edge looks maybe slightly different. Then you have the choice
of which one you want to use. ZBrush の一つ前のバージョンと今のバージョンで今比較をしていたんですけど、一部変更が加えられているトポロジーの箇所があると思うんですけど、それは好みに合わせて利用できるように、レガシーと新しいアルゴリズムと選択できるようになっています。So I'm just restarting ZBrush for the next model. 一応ちょっと新しくZBrush の起動を行っています。Yeah. And now we'll switch to the new NPR rendering. 新しく NPR レンダリングを紹介したいと思います。Then it's quite important for us, this non-realistic rendering at Pixologic is, ZBrush is a creative software. This is a software for artists, and we always try to find ways to provide new artistic tools for the artist. And the final image, obviously, is something very important. Pixologic にとってですね、この NPR の機能はすごく重要な機能となっておりまして、ご存知のように ZBrush はアートツールなんですね。なのでアートとして、例えばその最終的な見た目とかも含めてコントロールできるようにしたいと思っています。Then you see this image from James Kane model, means the 3D model, and generate this amazing render is just a ZBrush model and multiple filters applied on top of the final rendering to produce this image. ジェームズ・ケインさんの作ったモデルなんですけど、実際にこれ、ジオメトリからそのまま、レンダリングを行うと、このようにフィルターを利用して様々な、この水彩画的な表現を行うことができるようになっているんですね。なのでこれはそのまま今 BPR レンダリングを行って NPR のフィルターを追加した状態になっています。You see them before and after, there is quite a lot of changes. なので元のデータと比較するとすごく差が出ていると思います。Then I will explain roughly the NPR system in ZBrush. NPR に関してちょっと解説を行っていきたいと思います。Then this is of course a simple model, and in Lightbox, just to start very easily since we don't have a lot of time, I will load a material, which is this NPR shade material. And you see in real time, we have the outlines and something which is more cel shading. ライトボックスからですね、NPR シェードマテリアルを読み込んで、これで設定を行うと、ちょっと時間が足りないんで、詳細な説明はできないんですけど、このように輪郭線を抽出することができるようになっています。In fact, this is a regular skin shade 4 for the people who know this material. We just edited the diffuse curve to be more angular. 他のマテリアルとの違いは何かって言ったらですね、これ元になっているのがそのスキンシェード4というマテリアルになってるんですけど、これに対してちょっと階段状にそのディフューズの設定を行っているんですね。そうするとちょっとトゥーン調の表現が行えるようになっています。Now you see just by moving some points like that. And on top of that, we have in the mixer for the material, the outline, which is here, which add an outline around the model. マテリアルの中にですね、ミキサーという項目があるんですけど、この設定内の輪郭線、アウトラインの項目を選択していただくと、これで輪郭線の太さなどを調整することができるようになっています。And on top of that, in the render property, we can have flat shadows, and it's the same for the preview shadows to be also flat. レンダリングプロパティの設定の中にですね、フラットシャドウという項目がありまして、そちらを有効にしていただくと、このように、日的なその影を設定することや、あとプレビューシャドウの中にもですね、フラットシャドウという項目があるので、そちらをオンにしていただくと、このように表現が、豊かになります。Then let me just load another model from Joseph Drost. ジョゼフ・ドラストさんからのモデルをちょっと読み込みたいと思います。Then this is a model done with Snapshot 3D with some poly painting on top of that. スナップショット 3D とポリペイントを使って作ったモデルになっています。And I will simply load some filters. We have a lot of presets in ZBrush. ライトボックス内にフィルターという項目がありまして、これで様々なプリセットが搭載されています。If I'm opening in my render palette, you have the BPR filters section. レンダー項目の BPR フィルターという項目を開いていただくと、何が設定されているか具体的に見ることができるようになっています。And then what these filters are doing is simply, this preset is simply loading new filters, and I will explain that in a few seconds, and applying the corresponding effect. こちらのフィルターファイルを読み込んでいただくと、そのフィルターの中に入っているやつを差し替えてですね、新しく読み込みを行っているようになっています。Then you see the filter, this is mainly, okay, I would like to add some contrast. Then you have the corresponding settings for the contrast. On top of that, this one, we have a Norton effect, and you can enable this effect through these small dots. 色調調整や、オールトンというフィルターを利用することによって、これで様々な効果を追加しています。And you see this is only all these filters on top of each other who are just adding this effect, like layers in Photoshop for effects you want on top of each other. 感覚としてはですね、Photoshop のレイヤーに近い形で、このように積み重ねて、フィルターの効果を重ねていくことができるようになっています。I've been very
fast. On this one, let me just quickly redo a render. Okay, on this one, then let's say I would like to add some outline edges. You see on my model. I need to change the background. Yeah. まあこれでですね、今フィルターの項目でアウトラインのエッジの部分を、設定するようなフィルターを追加しています。Then I need to have my render on to see the result. で必ずこれを利用する際にはですね、BPR を有効にしていただく必要があります。Then I can change some modifiers. Let's say we have something which is thicker. モディファイアーという項目がありまして、具体的にそのフィルター内に、その特有のフィルターの設定項目があるんですけど、そちらをクリックしていただくと細かな設定を行うことができるわけです。Then I add a displace filter. これで2番目に Displace というフィルターを加えてみたいと思います。And changing some values. And you see this filters is doing some deformations on the outline of my model. この Displace というフィルターはですね、細かくその変形を行っていることが見て取れると思います。And like in Photoshop, you can have multiple blends between your filters, and I will go for darken. Photoshop と同じように、レイヤーのその合成設定みたいな形でですね、ブレンドモードという項目を選択していただくと、このように乗算を行ったりとか、複数の、レイヤー効果を加えることができるようになっています。And then you can continue on top of that for your filter, let's say a screen dot filter, changing the size of your dots, and saying I would like to have that just on the background. 例えばスクリーントーンのドットみたいな表現を行うこともできるようになっています。マスクという項目を選択していただくと背景のみ、に設定を行うことやモデルのみに設定を行うことが可能になっています。And just on top of that, on the shadow, why not? You can really specify your filters and then deciding where you want to apply this filter on the boundaries of the model, on the cavities, the shadows, masking, etc., etc. より細かな設定にはなるんですけど、例えば影に設定を行ったりとか、フレネルに設定を行ったりとか、AO に設定を行ったりとかもできるようになっています。Yeah. Then I will do very quickly now a last presentation. I have 3 minutes left. ちょっと3分以内にできる限り最後のプレゼンテーションを行いたいと思います。Then I will apply, you see, it can be a very aggressive, not aggressive, but very powerful series of filters, something more. 例えばこのようにダイナミックな表現やすごく、細かな表現を行うことが可能になっています。Yeah. And I will save that, my document, I will export it at ドキュメントの書き出しをこれで行って、別のレンダリングソフトを使って重ねてみたいと思います。But I'm not very happy. Then why not changing the camera settings? And in the draw palette, I can change now the camera settings to be not 85, perhaps more 28 millimeters to have something more dramatic. これで 28mm の焦点距離にカメラを設定して、調整を行うことができるようになっています。But I move, I did not want to move. Now you can undo your camera. カメラを移動させてしまったっていう場合には、これで、リドゥ、アンドゥが可能になっています。And something that you can also do is storing a camera. カメラが固定のカメラが、ある場合には、このようにカメラの名前をつけてですね、保存を行うことが可能になっています。And then going back in your views, or of course, selecting right away the camera that you want to have. これでカメラの切り替えも瞬時に行うことができるようになっています。And just redoing quickly my render. And sorry, I've been too fast before. Overwrite. And then now what I want to do is to export my model and doing my render in Keyshot. Thank you. レンダーをキーショットで行いたいと思います。In Keyshot. Then sending my model to Keyshot through the ZBrush to Keyshot bridge. ZBrush とキーショットブリッジを使って、これで ZBrush からデータを送って、キーショットの方でレンダリングを行えるようになっています。And as you will see, my model is already loaded with a ZBrush camera, and I have my 28 millimeters. 今回のバージョンからですね、キーショットの方に ZBrush のカメラの情報を送ることが可能になっていてですね、これで今 28mm の焦点距離のカメラになっていることがわかると思います。Then you can, of course, create your renders and editing your materials. And now, let's say my image is great and I want to save it. これで適当にマテリアル設定してですね、画像を保存して、比較を行ってみたいと思います。Okay, I can quit Keyshot and I will open Photoshop. ちょっと Photoshop をこれで起動してみます。And I will open both images.
And since I have the same size of document in both applications, you see like that, I'm able to have the same models with two different styles of rendering. And obviously, if I want to do some compositing for my final rendering, you can mix all your renders together. 画像サイズを一致させているので、これで例えば重ねてコンポジットなどを行うことが可能になっています。And something I didn't explain is obviously this camera, you can send it to Keyshot, but if you go through the FBX import-export plugin, if you look at the options, you have also the options to export and import your camera, then sending your model to, let's say, Maya, 3D Studio Max, or the opposite. FBX エクスポート、インポートの項目を見ていただくと、プラグインの中にですね、カメラのみの設定を他のソフトウェアに向けて書き出しを行うことができるようになっています。なので FBX に対応しているソフトウェアであれば、このようにカメラの読み込みを行って、そのままカメラを利用することができるようになっています。Then, just to conclude this presentation, since we are just in time, this is, I really invite you to go to visit, of course, the Japanese ZBrush Central, but also the international ZBrush Central, where you can discover a lot of art from artists from all over the world. Sorry. 私たちの登壇の締めとしてですね、ちょっと紹介したいものなんですけど、ZBrushCentral.com を開いていただくと、このようにアメリカのページにはなるんですけど、このように世界各国から様々なアーティストが投稿していただいている作品を見ることができるようになっています。Then what you see right now is just not a beta tester, just a user, Christoph Dess, who is from Naughty Dog, who did, in fact, NPR rendering and print that on paper just to do this type of compositions. これはノーティドッグのアーティストにはなるんですけど、彼がベータテスターではないんですが、彼が自身がテストとして ZBrush 2019の NPR フィルターを使ってどのようなことができるかということを紹介しています。Then, thank you very much for watching this presentation. Obviously, you will be able to ask some questions later about all of that. Feel free to use this new function of ZBrush. Don't forget that if you are a ZBrush user, you have access as a free upgrade to this new version of ZBrush 2019. And obviously, if you're looking for ZBrush, feel free to contact both our reseller, Born Digital, and our corporation. ZBrush 2018をすでにお持ちの方は、今回のアップデートは無料でご利用いただける内容になっておりますので、ぜひ、これらの紹介した機能を使っていただきたいと思います。他にも、まだ ZBrush を購入していないという方は、ぜひ、私たちの公式代理店である Born Digital さんや、オークさんからご購入いただくことをお勧めします。で、何かご質問とかありましたら、イベント終了後に交流会がありますので、そちらの方でご質問いただけるようになっております。And now we are very pleased to receive our next presentation with From Software. 次の登壇は、From Software さんの登壇となります。10分休憩。And we have 10 minutes break in between. 10分休憩を挟んで、再開を行いたいと思います。Thank you very much. ありがとうございます。